Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan alito at taga Sambales. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Wilfredo Sablay, Mariel Gutierrez, Joyce YV ken Boss Conjan TV. Kastamat kada Imelda Velasquez, Maricel Medina, Novelin Taberna ken Jackie Claro. Makablaawan ni Manang Liza, Jenny, Dato, CD, Jacqueline, ken Janilyn from Heidi iti Oman. Nanay Clarita Delfin di Tabugnay Jadi Nueva Vizcaya from Ana Delfin iti Singapore. Shout out kani Rodelio ti Taiwan from Grace de la Cruz. Madam Brenda Redito Borge ken Baby Zaina Sibia from Monmon, Padawang. Makablaawan nila kay ko ni Gaspar Manera iti Piat Cagayan ken ti Magara family ti Apari from Maribel Magara Buendicho. Shout out kada Francine Dayagon, Mayan Rivera ken Lerma Estuesta. Happy birthday Mary Jane Sanchez ti Hong Kong from Corazon, Balaan. Shout out kada JP Espirito, Flora Cole ken Bing Soriano. Makablaawan ti kabsat ko ani Rolando Cristobal from Mirno, Cristobal. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lito. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel.
Ti kuman na marswa, ti agtultuloy amang tarabay kada kayo, tapno mataginayon mat ti panangipapaayo iti linglingay kada kami. Ilingad na klaangan itinagan alito manang tubuak iti Sambales. 5 kami nga agkakabsat ket siyak ti inauna. Narigat ti biag mi manang tapanagumalaeng ti pagtaggadan dagiti dadakkel ko. Da kami dagiti makuna nga agnanaed iti kabambantayan ti Sambales. May nga oras ti masapul a pagnaan mi, sakbay a makadanon kami iti pagadalan a pagis-eskwelaan mi. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti sekundarya manang Emmy. Lito anak, agpadlas kayon kadagiti ading mo, ang mga numala daw kayo iti pagadalan. Saan kayo pa'y anangan? Agpalpalasan da ading ko nanang, di kay agdanag. Adayo pa'y ngamin ti pagnaan nyo sakbay amadanon nyo ti pagadalan. Wan nga rod nanang, may nga oras pa magmag na kami, sakbay makadanon kami ti pagadalan. Ano sa nyo anak ko, no kaya't ti makaadal? Wan nanang, siyak. Kaya't ko talaga ti makaadal, kan makapagkuleyo, tapno sana dito'y bantay langan tayo. Kaya't kayo amayaon iti kinarigat. Pasensya kayon anak ko, ta dito'y kayo kabambantayan adim makkel. Dito'y matngamin at talaga ti lugar tayo akatutubo. Nang runa ti kapututan tayo. Nanang? Sapay la ko mga rod, tamatungpal dagiti arapaap mo anak ko. Tapno adamot maipanakkel mi kadagiti daddu maapuli. Nang runa dagiti adda iti patad. Ikararag tayo day tananang. Amok adi na tayo baybay anti Diyos. Napan ka din nag-eskwela dagiti anak ta bakit? Wen lakay, masapol a masapada ta adayo pa iti pagnaenda. Nanganda ka di mutlaeng. Anyang iti binalunda? Nanganda, kun binalunda tay inling tak abagas ti kamuti. Napyala pamudpud da iti bisinda inton aldaw. Ay, kaasimot dagiti anak ta. Gamanya nga rod ngay. Aganos tayo at akastimot nga rod ti kabibiyag tayo diti kabambantayan. Dakal ti kaasi ti Diyos lakay. Kun naanos dagiti anak ta, nang runa ni manong daalito. Talaga akayat na ti makaadal. Kat day ta ti pagyamanak launay, taada ambisyon ti anak ta. Wan nga rod bakit? Mala, isaganang marudan di balunag. Tamapanak mo ni di uma. Barang nga da maalak ka mabalin tayo akanin kadagiti masungad nga aldaw. Ay, sige nga rod lakay. Mabit laeng ta isaganak di balon mo. Orayat dito yung dagiti kakabsat ko. Agkukuyog kami nga agawid. Dandan niya ako nag-graduate ti high school. Makadalak pa nga tayo ti koleyo. Ngam kasano? Sigurado asaan da ko nakabalan na suportaran da nanang kantatang. Kaya't ko kumamot niya da makalpas iti pulimi. Kaya't ko kumanga da may panakal da. Uray makuna nga da kami lang iti kabambantayan nga agnanaed. Ngam kasana mapasamak tar arapapag. No kastoy mo ti kasasad ti biyag mi. Diyak mapukawan iti namnama. Amo ka maragpat ko dagiti arapap ko. Babaen iti tulong ti Diyos.
Naimbag ta nakasangpot kayo, anak ko. Inuray kong dagiti kakabsat ko, nanang. Ungayam, nanang. Dandan di graduation mi. Aglapasak matlangan iti high school. Itapay laeng, kablaawan kan anak ko. Ay, daitang arod ti pampanunutan mi kan ni tatang mo. Talaga asanda ka nakabailan a pagadalan iti kolehiyo, anak ko. Nanang? Pasensya kan, anak ko. Kaya't milaunay ang makaadal ka iti kolehiyo. Talaga adi mi kabailan. Nang runa kat addapay dagiti kakabsat mo anas kan ang maipaayan kadagiti kasapulan da. Maawatak, nanang. Ngam di kagdanag, siya kung tagaramid iti pamuspusan tapno makaadala kiti kolehiyo. Anya nga ta nagbiro ka kiti trabaho ko iti patad. Ha? Kabailam nga ta, anak ko. Ubing kalaunay tap nagtrabaho ka. Kan anya kumangay at trabaho ti serrekam. Oran niya di tananang. Tinapatag, may tuloy kumutlang ti panagadal ko. Sayang ngamin ti panawan. Maadakan ka day ta, anak. Ngam kitaam nga umunaan no kabailam nga aramidon day ta pampanunutam. Amo ka porsigido ka, anak ko. Ngam panunutam, asaan analaka day ta nga aramidam. Napalalo tila dingit ko iti day di apa nagsarita mi iti inak manang Emmy. Malidayanak amang panunot, asaan da ko nakabailan a pagtuluyan iti kolehyo, dagiti dadakkel ko. Gapo siguro iti gagar ko amang yaon iti pamilyak iti kinarigat, sa anak asim mo ko manang. Nagdamag-damag ak kadagiti amok iti patad, no adda makasapol iti katulungan da iti pwesto da. Talaga ngamin ajak kayat ti paidagallatan iti kinarigat. Kayat ko amagunod dagiti arapaap ko. Kang ronaan ti amin, kayat ko atong palon ti karik, ayaon ko iti kinarigat ti pamilyak. Agingga ang nagturpusakon iti high school. Kablawan da ka, anak ko. Naragsa ka pa nagturpos mo, anak ko. Agyaman akkada kayo, nanang. Tatang. Kamaudyanan na, nakaturpos kan. At dan makuna naggraduar nga anak mi. Kat pakaragsakan mi unay day takan ni nanang mo. Agpaiso ti ko na ni tatang mo, anak ko. Kat babaan day ta iti sakripisyo, maamagmag na iti adayo. Tapno makasarek ka laeng iti pagadalan. Talaga ngayon ka gumakti amin? Tapno masubadak mo ti sakripisyo yo. Nang runakan ka, tatang. Kakaasi ka makigamgamuloy ti daga. Tapno masuportaran na kami a pamilyam. Anak. Ada parikot, anak ko. Oray kasano ti ayat mi apagtuluyin da kay ti koleyo. Talaga saan min akabailan. Amok tay tatang. Katsan kaya madanagan, ipamuspusak ti amin tapno makapagtuluyak. Siya kung ti makaam mo, tatang. Lito. Naibagakon ka ni tatang mo ti planom, anak ko. Wan lito. Ngamamangan numarigatan ka, anak. Sana kaskari na tagtrabaho. Nang runa ije patad. Amangan no di mo kabailan. Tatang, sa anak mo ta sumrag iti trabaho nga mo kamarigatan na kunay. Isa di da kon pagdanagan. Siya kon ti makam mo.
Gusto mo't kit di tatatang kan nanang. Amangan no marigatanak. Nga may karigatak. Tilang parikot. Amangan na awan ti mga alakanyak. Ngamin, amuda taga bambantayak. Amangan ni pagarup dagiti tagapatad. Asabali to ugali mi at taga bambantay. Nang padasak tigasat ko. Barang na damatumpunga ka na sayat ni amo. Amo katarabayan nak tinamarswa. Tamo na mo't anasayat ti panggap ko. Yati nasayat. Maturog akon, tarabin. Katinton bigat. Mapanak iti patad. Ikagumaktag sapul iti pagtrabahwak. Nasapa kayo mo't adimalan dito'y balay. Papanan nyo aya tatang. Mapanak man di tayan dala kay Imain. Ada ka no importante pagsaritaan me. Maipapanitian niya day tatatang. Tiyak pa'y masinunoonoan niya. Kamkas pang lakayan dito'y tribo tayo. Masapul amapanak tasak mati kasapulan da. Nalasa pa'y lakumata saan aparikot day tatatang. Saan mat siguro anak ko? Ang mga nadalang kaya't dayo man kanyak. Aun gayam, kumusta nilitaw? Nasaya at matatang. Maragsakan, dagiti kalugaran tayo. Tadan nagturpos dito lugar tayo. Iso nga mento mo na nagturpos iti high school. Tadag iti daduma, masadot damat tama pa nag-eskwela. Gapu iti kadayaw, ti pagnandasak baya makagtangda iti pagadalan. Naimbag nga road, ta saan nakastadya apo ko yu tatang. Nangato nga min ti arapaap na, iso nga inkarigatan na ti makaturpos. Nasaya at day takapanunutan na. Malangaraw anak ko, tama pa nakon. Sigurado nga urayin nakon nila kay Imain. Sige nga Rod, aganad kayo tatang. Nanang, adan na yung bagadamag. Anya day talito, anak ko. Adan pagtrabahwak nanang. Adan namamok ngagtagi ko iti panaderya. Katag kasapulan day ti trabahador. Ay, kabaalam nga ro day ta trabaho. Katawan mo't padas mo may papaniti day ta. Nasingpatakin kuwa nanang. Kung nanang ay surodak ka no. Saan ka numot anarigat ti trabaho? Iso na lang tamasapol nga agring kami tinasapa nga garamid iti tinapay nang runa di pandisal. Tumulong akmat lang nanang, tadamot dagiti daduma kadwa ka para aramid. Saan ka nga taamarigatan, anak ko? Saan nanang? Kan masapol nga stayin ka no. Kahit nasawan, saan na ka makaawid iti inaldaw? Agawid akital daw ti Sabado, tasarado di bakery iti Domingo. Anya? Kan nadamot pagsayatan na nanang, tadayo ti lugar tayo. Kan kas na kunakon, masapa amang rugi ti trabaho medyo panaderya. Kaano ka kano amang rugi ngay, anak? Iti kano kasapaan ngal daw nanang. Talagang amin nakasapulan dati katulungan da. Nangasawa kano ngamin di may sa kadwada kat nagawidan iti lugar da. Ay, maragsa ka anak ko. Ta saan ka narigatan ang agsapol iti pagsirekam? Ang mga agpakada ka ni tatang mo ah. Amok,
maragsakan mo't laeng para ken ka. Dakkel ti panagyaman ko iti namarswa, ta nakaserekak akas trabahador iti maysa a panaderya manang Emmy. Nakarkaro manen ti panagyaman ko, ta nasingpet dagiti amok, ta amuda ti tumulong kadagiti kaskanyak at tagabambantay. Saan mo't anariga ti trabaho manang? Isu na laeng tamasapul aparbangon pay laeng ket mangrugi kamin nga agtrabaho. Ngam kalpasan ti sumagmamano nga oras, nalagaan tulaangan ti trabaho, tatumulong akton nga aglako iti bakery. Nagtultuloy nga rod ti trabaho manang, aging gaadimteng ti panagsaserek ti klase. Naimbag ta nakawid ka anak ko, mailiw kamin kan ka. Ay, hawan nga rod anak ko, nang runa dagiti kakabsat mo. Kailiw dati ihaw awid mo ka no nagduduma a klase ti tinapay. Ano man ang tinyawid ko, nanang? Sanda madanagan? Ah, kasta aya. Kat kumusta nga iti trabaho anak? Okay matatang. Gayam, umadanin ti enrollment para iti koleyo. Ay, kasanungay, kat saan ka mo maka-enroll anak ko? Agtrab-trabaho ka mo't. Day tangar ti umaygoy padamag kada kayo, nanang. Tatang, mapalinak ka nung ag-eskwela ko na di amok. Anya? Nay, kasanungay day talito. Agtrabaho kiti bigat, kat agadala kiti malam. Total, bigat mo ti kaadwa na trabaho iti panaderya, tatang. Nanang? Ay nagsaya atin ngay no pinalubusan da ka nga agenroll anak ko. Huwag nga rod lito. Amuda nga na talaga kayat ko ti makaadal. Iso kayat dakmot at tulungan. Di, agadal ka nga rudan iti da iti apa nagsasarak lito. Wan nanang, talaga nagimbag ti Diyos. Taimpaayan na kiti amo nga agbalin niya instrumento tapno magunod ko da gitara paap ko. Pagkatatalmot gayam nilito, anak ko. Wan tatang, pinalubusan ka no di amo na asumrek iti pagadalan iti malam. Kat iti bigat ti panagtrabaho na iti panaderya. Nagsayatan dagiti amo na no kasta. Wan nga rod tatang, kat maragsakan unay nilito, ta na ituloy na mutlaangan ti agkolehyo. Amo, anak ko. Ti tao no darapap na itibiyaga kayat nagunodan. Mapasambak na ita. Basta buyugan na iti kararag ti amin nga ramidan na. Kan kang runaan na. Agdawat iti panarabay ti Diyos. Tatang, Nasingpot nga ubing nilito. Kan nagagat. Iso nga amok. Maragparto nilito ti amin nga rapap na itibiyag.
Lito anak, dandani kan agturpos iti kolehiyo. Wan nanang, katagyaman ak unay ti Diyos. Mapaspasama kan ti may sa kadagiti tinartari gagayak launay. Agbungan to namin a sakripisyo anak ko. Para kada kayo pamilyak tayo ti panagsaksakripisyok nanang. Kaya't ko panagnig ka ni ti kaduan. Nga oray pa'y makuna tagabambantay tayo laeng. Kan orado di agibagbaga sa bali ti puli tayo. Kabailan tayo matapasayatan ti panagbiag tayo. Ay naado ti maragragsakan akapulyan tayo anak ko. Di da ninamnama nga addanton umuna nakaturpos iti kolehiyo akapulyan da. Katamok nanang, makatulong akton diti lugar tayo. Nakaturpos kan anak ko. Kat di mininamnama, maisa ka nakagunod iti maysa akangatwa na pamadayaw. Uwan nga rod anak ko. Maysa ka dagiti nagturpos sa cum laude nanang. Tatang, Nasorpresa kami nga rod anak. Agasam ngay dayta. Kinabailam ti nagtrabaho kabayatan ti panagadal mo. Kat nagunod mo pa'y dayta pamadayaw. Uwan nga rod anak ko. babaeng day tayo ti panarabay ti namarswa. Ken siyempre, iti suportayo pamilyak. Tada kayo ti inspirasyon ko. Ken utang kumot ti amin kadag iti nagbalin nga amok. No sana ga po kadakwada. Nalabit na sana ka nakaadal iti koleyo. Ken jak ko man nagtorpos. Kaataan niya nga iti planom ita anak. Jak kumapay kaya ta panawan ti trabaho ko iti panaderya tatang. Kinasarita nak ti amok. Palubusan na kanong agtrabaho iti sa bali. Masapul ka nung usarag ti ingraduar ko a kurso. Katdak kala pagyamanak day ta kadakwada. Ay na, talaga nagsaya at daatao anak ko. Kat ti Diyos ton timang subalit iti kinaimbag nga impaaydakan ka. Jak to'y da malipatan nanang. Imbilang ko ida na may kadwa pamilyak. Sa di naman ti pakadanunak iti day ti panagturpos ko. Karaman da kanayin iti baligik. Jak tumalipatan ti kinaimbag anay paayda kanyak. Nanang, naawatak ti may sa kumpanya di Cebu. Ijaya ko nagtrabaho. Anya, ay nagadayon nga'y anak ko. Nanang, jaketa paluspusan da ito yung oportunidad da si Mangbay kanyak. Napintas ti offer da kanyak nanang. Sayang no jak awaten. Amo da nga men naggraduar ka akum laude anak ko. Iso siguro dayta ti idijaya daken ka. Wan nanang, mangrugi ako ninton sumaron na Domingo. Isama-sapo lang mapana ko ni Cebu. Ay, anak. Jakla yung pagarup amaragpat ko amin dagiti nanang. Idi, buy-buyain mi lang kadagiti kakabsat ko ti eroplano iti tangatang. Ngumita, makalugan ako ni ti eroplano nanang. Ay na, nagasat ka anak ko. Talaga nagasatak nanang. Tadda kayo pamilyak. Ken, dagiti tattao iti ligudan da ita baligik. Tarabayan na ka ti Diyos, iti sumaruno nga agpang tibiyag mo anak ko. Tarabayan na ka ti Diyos.
Lakay, maragsakan dagiti kapulyan tayo, kadagiti maipapay at ulong ni Lito dito'y purok tayo. Wan nga rod bakit? Nang runa dagiti panglakayen. Lakay. Nagasat tayo kano takas kanilito ti kaunaan na kapulyan tayo ang nakapagtorpos. Katdakil ti maitultulong na dito lugar tayo. Kun saan lang aday ta? Nagbalinmat nga inspirasyon dagiti agtutubo nili ito. Ita, addan dagiti agad-adal. Kat kayat damot ti makaturpos akas kanilito. Mangrugin ni agbaliw ti panirigan dagiti agtutubo may papaniti edukasyon bakit? Edi kay kayat dat aggamuloy ti daga. Ngam ti agadal. Tadi danam naman na posible ang maadaan itinaranyag ang masakbayan. Dagiti kaskada tayo nga adda dito'y kabambantayan. Ngam ita, gapukan nilito. Naadaan da itinamnama. Kat namnamaan tayo nga ado ti sumaruno iti adak nilito. Namnamaan tayo day tabakit. Kat agbalinton anarang ay ti panagbiag ti tunggal pamilya dito'y lugar tayo. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Nasayaat mo't anak ko. Si Kangay, kumusta nga iti trabaho? Nasayaat mo't, Nanang. Agyaman kami kadagiti naipaay mo kada kami anak ko. Naipatarimaan minto'y balay tayo. Kat kastaunay aragsak dagiti kakabsat mo. Awanan yaman na, Nanang. Talaga para kada kayo amin nga aramidak. Apaman na makawayak. Agbakasyonak to di talugar tayo, Nanang. Kaya't kumatapasyaran dagiti amok. Mailiwak kada kayon. Uray da kami mo't anak ko. Nang runa dagiti addem. Uray gayam dagiti kalugaran tayo. Katagyaman na kano kadagiti na itulong mo dito lugar tayo. Awanan yaman na kunayo, Nanang. Talaga kaya't kung adamot pagbaliwan ti lugar tayo. Ay, uwan gayam dito. Adumutan ka dagiti agad-adal akalugaran tayo. Kaya't da kanumot ti agbalin akasken ka. Nasayat mo ta nagbalinak na inspirasyon kadakwada, Nanang. Bayan nyo, apaman na makabakasyonak at danton gundaway ming agsasarita. Padaanan nyo ti panagbakasyon ko, Nanang. Wen, anak ko. Sigurado ang naragsak ti amin. Apaman amaamuan da ka agbakasyon ka. Wen, Nanang. Kat aganad kayo kumaakanayon. Nagbalinak nga inspirasyon iti lugar mi manang Emmy. Kat ita, adon ka dagiti agtutubo iti purok mi tinakalpasan iti kolehyo. Kat makita kon tinagbaliwan ti kasasaad ti panagbiag ti tunggal pamilya iti purok mi. Naragsakak manang ang nagbalinak nga inspirasyon kadakwada, tapno agara paapda kat agbaliw ti kasasaad da iti biag. Dakkel apagyamanak ti pamilyak, ken dagiti amok, anang ted kanyak iti gundaway a makaadal ken makaturpos. Tunggal agbakasyonak, jakliwayan a mapanpasyaran dagiti amok manang, ket naragsakda iti nagunud kon iti biag. Sapay kuma ta nakaipaay iti inspirasyon daytoy apadas ko manang. Toy pagayam mo, Lito. Pagayam alito, umuna iti amin, agyamanak ta intalek mo ti padas mo iti programa tayo.
Kat nagbalin daytoy nga inspirasyon kadagiti agtutubo a dumdumngeg nang runa dagiti adda iti kabambantayan wenno nasulinek a lugar. Kan saan nga agbalin atubeng ti sabali a puli iti panangtunoy kadagiti arapaap iti biag. Iti imatang ti Dios pada-pada amin a tao naggapu ka man iti sabali a puli. Sapay kuma tamanayon ti parabor ana ipaaiken ka tapno mairanod met dagiti patpatgem iti biag. Alakastan pagayam ko katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugon iti dana ti biag. Tintun mapunas dito'y lagi